I have this series, it's all based, sound poems based around dictators. I'm going to start with Fulgencio Batista, the Cuban dictator before Fidel Castro. Batista! Batista, mér er deista í lista, brást best með ást og sátt sísta hestum og ástur lýs. Þetta er stóðstjóð hlæðstur í estra. Brást best með ást og sátt síst, bústandi og bústrandi pesti, þetta er stóðstjóð hlæðstur í estra og estra og guðið ástáður. Bústandi og bústrandi pesti, pasta skrúfur og bóðslugur, estra og gefa ástáður, hvernig fyrst þetta í Batista í ástáður. Pasta skrúfur og bóðslugur, batist í klubist, bastaður, fyrst þetta í Batista í ástáður til að bösta fyrsta bestistur. Brústurubis bastarðið með brjósta brestum að besti í kostum til að bestu býsta bestistýr og mótist að kustur gastrónum mistið gegn gestisina. Með brjósta brestum og besti í kostum sást fást slást í brest og látt út af þeim kustur gastrónum mistið gegn gestisina astmaðið grist í ystri austri. Sást fást slást í brest og látt brest brest með ást og sást síst astmaðið grist í ystri austri. Batista, mér íst eista í lista. The poem calls for certain. And it's written in a poem called Pantun, which is Malaysian. And when I started writing it, I looked up their handwriting, so nice Malaysian dictator to use for this. And I found Mahathir Muhammad, who I like very much because it's a literal.